Pamiarsa, sajeroning potensi désa saking makudang désa ring Bali prasida kalimbakang malarapan antuk sokongan saking dana désa, mangda sida ngicénin kasukertan majeng krama. Pangurati ékonomi I Gusti Ngurah Sanjaya nyanggra becik indik kawijakan Presiden antuk nglimbakang ring kawéntenan dana désa mangda kakelola otonom olih désa. Kajantenang sida nincapang potensi désa utamannyané ring widang ékonomi. Duaning punika, krama kaaptiang sida ngamargiang paseleh mangda ring program sané karencanayang nénten pateh majeng désa sané lianan. Pasadok Sanjaya, makudang désa patut nincapang paseleh malarapan antuk nyarengang lembaga pendidikan tinggi sané prasida ngwantu antuk nglimbakang potensi désa sané prospektif taler ring selanturnyané. Kakantenang durung sami désa madué potensi pariwisata sané ngawinang désa punika ngruruh pamargi sané tiosan malarapan ngwangun industri rumah tangga utawi wirausaha ring pedésanan. Pamargin puniki mangda kasarengin olih BUMDes antuk ngelola dana désa. Kaaptiang samian rumah tangga sida ngruruh pangupa jiwa taler nincapang perekonomian keluarga malarapan produk saking rumah tangga lokal puniki prasida nagingin pabuat krama sané majanten produksi krama désa sayan nincap. Jangan sampai nanti jenuh, semua membuat hal yang sama. Nah, home industri satu desa melalui BUMDes ini yang dikembangkan. Sehingga tiap rumah tangga memiliki kreativitas, hal-hal yang patut tidak dibeli keluar, jangan dibeli, hasil produk kita. Kan minimal mengurangi pengeluaran. Nah, demikian. Dan jangan kaget juga, baru diberikan dana desa dalam kurun waktu ya 5 tahun lebih dikit, kita merasa nanti terlalu merasa kaya. Oh, jangan. Sudah merdeka 74 tahun juga belum kita mampu maksimal. Ini perlu pembelajaran terus. Nah. Sanjaya ngwewehin ring sajeroning pikobet pragmatis antuk eksekusi anggaran, salami puniki pinaka pamialang sané kaarepin olih krama. Kawéntenan dana désa prasida kanggén antuk ngwangun infrastruktur saha taler pabuat krama sané tiosan. Jaya Kusuma.